Dyma ni uchafbwynt, y pinnacle holl cystadlu dros ddeuddydd yn y Ffair Eiaf. Owen, Prif Bencampwriaeth y ceffylau, a mae yna ansawdd safon arbennig. Wel, yn wir, rhain ydy'r goreuon, David, yn dyfes. Felly, mae'r 6 sydd ger bron y beirniad ar hyn o bryd, Mr Gerald Brown, yn 6 sydd wedi brwydro mewn amryw o ddosbarthiadau ac wedi cael eu croni'n bencampwyr yn barod, cofio. Ond hwn nawr ydy'r brif bencampwriaeth, y gorau o'r gorau. Wel, y beirniad sydd gennym ni, Gerald Brown, yn enw adnabyddus ni gyd. Wel, os nad yw yn enw adnabyddus, yn sicr mae yn wyneb adnabyddus. Yn steward yn y sioe frenhinol ers, dwi'n meddwl, 20 o flynyddau, a'i ferchau hefyd. Delyth Brown wedi ymuno ar criw erbyn hyn hefyd. Wedi magu cobiau dan yr enw Allt Wallace. Ond hefyd a diddordeb mawr mewn ceffylau hela hefyd. Dyma ni'r ebolus oedd yn Bencampwriaeth yn yr adran dy wedi setlo'n well erbyn hyn i symud yn Wel, yn ddidor. Yma. Yeah. Yr adran ec wedyn, Carles Bobby Dazzler. Ebolus sy'n eiddo i Jordan Sainsbury a Charlotte Hill o Friste. Pencampwr y ceffylau Cymreig. A'r pencampwr yn yr adran A ddoi, Dennis Price efo afan y ragdol. Wrth gwrs, gyda beirniad gwahanol yn y pencampwriaeth yma, mae'n hydebu fydd yna newid o benderfyniad ni. Wel, yn sicr, mae'n dwi'n ni weld newid yn y drefn yn llwyr oherwydd gwahanol feirniad, gwahanol dast yn dyfa yn llwyr. Thistledown y Thini. Pencampwr yr adran B. Craig Eleanor yn dangos ar ran Sandy Anderson. Mae bob un wedi cael y cyfle i arddangos ei hunain ac bydden nhw'n dod fewn. Ac ydych chi'n tybio ar un fydd y drefn a'r pencampwriaeth benodol fydd Gerald eisiau gweld rhain yn unigol eto? Ie, mae hynny'n wir fydd y beirniad nawr Gerald Brown yn tynnu'r holl gysyliwyr allan yn unigol, yn taflu golwg ar yn unigol, yn edrych am wendidau, edrych mewn mwy o fanylder, edrych ar y symudiad hefyd. Mydd yn cael y siawns wedyn fynd lan yn agos iddyn nhw i weld os unrhyw wendidau, enghraifft unrhyw dalper ar y coesau. Felly'r cyntaf yw Little Miss Rhino, eiddo 2 rys o Gastell Nedd, yn cael ei gynhyrchu gan Wyn Morris. Beth hwn, camp eitha dda ddoi, ennill y dwbl? Wedi mynd ar dwbl, a y ceffyl yma, eleni, heb gael ei feiddi. So ennill pencampwriaeth, y ceffylau Rhanfryd Cymreig ddoi a'r ceffylau yr adran, y ceffylau ar Merlod Lliw. Felly, y ceffyl chwaraeon Tigborn, eiddo Daphne Thornycroft a Harriet Walsh o Dorset. Beirniad profiadol Richard Sumner yn meddwl dipyn o Tigborn bore yma yn adran ceffylau chwaraeon. Yr ebolus, casgob Welsh Doll. Pencampwr yn adran y cobiau Cymreig. Hannah Owens, sydd wedi magu a dangos yr ebolus yma. A'r ebolus yma wedi gorfod gwynebu dosbarth ar ôl dosbarth o'r cobiau Cymreig i'r Bencampwriaeth Cymreig a nawr i'r brif Bencampwriaeth.
Yr adran A, afan y ragdoll. Llinach yma wedi bod ni'n llwyddiannus iawn i Dennis Price. Chwaer i hon yn ennill yn y sioe hyn o cwbl o flynyddoedd yn ôl dan Francis Gogin. Ar adran B, Thistledown Athene. As Mr. Gerald Brown takes his final look at his champions and goes back, of course, to a fellow, Mr. Wood, actually, at the Society, Mr. Brian, to make his decision. Pwyso a mesur. Cymharu. Ond dwi'n meddwl bod penderfyniad wedi cael ei wneud ac mae'r enillydd, mae'n galw ymlaen. Felly mae yna... Yn ar y bach. I wynebu'r ffrant. Wel, pwy fydd yn mynd â hi, Owen? Dwi'n meddwl y bosib mae'r ceffyl lliw ar rhanfryd. Yr un sydd wedi mynd ar dwbl yn barod. Ond ysgwn i os fydith e fynd ar drydydd Bencampwriaeth. Sef y brif Bencampwriaeth. Wel, dim ond Gerald Brown sydd yn gwybod hynny ar hyn o bryd, ond yn siŵr gewn ni gyd gwybod yn fuan iawn. Trafod gyda Brian Llywelyn y stiward. Wrth gwrs, rhain wedi cydweithio fe'i gilydd ers blynydde. Yn ddau ffrind. Felly, yn sicr, mae'n gwybod fel i gael y tensiwn i godi. Cymryd i amser. Sgwni a fydd yna countdown i gael. Wel, mae wedi dechrau mynd yn dawel fan hyn. Mae'r het di, os mae'na penderfyniad wedi cael ei wneud. Wel, y ceffyl... Y ceffyl chwaraeon sy'n mynd â hi. Tigbon. A'r adran A, Dennis Price yn cael y gil whopper. Wel, enillwyr poblogaidd iawn fan hyn yn y prif gel, llongyfychiadau mawr i Tigbon, dan berchnogaeth Daphne Thornycroft a Harriet Walsh. Put your hands together, ladies and gentlemen, to the champion horse in the Winter Fair 2018, number 1094, Tigbon. Well, congratulations, Tigbon, supreme at the Winter Fair. Fantastic. Unbelievable. Can't believe it's happened. Speak with a Welsh accent. You're the only one who can speak Welsh here. He's tremendous. Thank you very much indeed. I can't believe it's happened. I really can't. Well, you were saying earlier on, you don't usually get as far as the championship in the sports or section, and now you've gone supreme with the show. Supreme with the show. Tremendous, isn't it? Yeah. And somebody from Wales has done it, so it can't be bad at all, can it? No, well, llongyfychiadau, a massive congratulations, Thank you very much indeed. Cheers. Thank you. Cheers.